siis nagu uskumatu hetk on kätte jõudnud. Aga mul on väga nagu südant liigutav, et ma tunnen, et kõik on nagu väga sügavalt selle asja sees ja et me ikka teeme seda nagu üks suur oss. Ja siis et kuna elu on nii sümbolistlik, siis ma loodan, et me ühiselt loome midagi väga sümboolselt. Silmad kinni! See oli õhtu, istusin rongis, sõitsin Tallinna poole, kirjutasin mingid asju oma märkmikusse ja siis äkki tundsin, et ma tahan teha 90. ossidest filmi. Sõikest, kus see nali tuleb läbi nagu pisara. Ja... No, kõik algas ikkagist Bemarist, et kogu selle filmi alus on BMW. Et ma ise olen... Ma mõtlen, et kuidagi kuna see on selliste lapsepõlve tunnustega väga seotud ja hästi palju mu isaga seotud ja kuna meil oli pereauto, oli see kolmene Bem kunagi on ja siis ma veitsin seal Bemali taga istmel väga palju aega, lihtsalt niisama passides. Tõmbame selle riistirahva keema või? Ruubel 26. Ei, vabandust. 164, Ruubel 1. No elu on nii palju huvitavam kui välja mõeldes ise, lihtsalt need asjad tuleb nagu üles leida sealt. Ja, mulle räägiti väga palju tegelikult täid lugusid. Ma olime vanaisa vanama juures Pärnu maantel ja siis see Koit Pikaro sõdis seal. Ma mäleta, kas ta sõdis siis Asso Kommeriga või? Igatahes seal toimus seal viadukti juures, Pärnumaantee viadukti juures toimus tulistamine. Kõige eredamalt oli mul meeles, kui ma naabri majas käisin, kus oli 80 siseust. Et see oli nagu kõige huvitavam asi. Ja siis valin siis see, kellel õnnestus siis Soome kaasa minna vanematega. Ja see on tõesti midagi sellest, mis ei lähe elu sees meelest ära, kui palju värve sa nägid poes, ilusaid riideid, banaan. Oli poes. Et ütleme niimoodi, et ma sain nagu killukese siit ja killukese sealt nagu ja siis ongi, et need lood, mis need asjad, mis seal olema pidid, tulid nagu need tunned ära lihtsalt, et see on selle filmi lugu enne. Kuule, Julius, tead ma, sa näed seda mingi Allarit pool elu taas. Kurvas, mul on peas auk meil. Päevad, mis sellest segadus räägib Eesti elust 90-ndatel, see on selline vorm nii-öelda tal, see kaar, mille all tegelikult räägib see sisemisest segadusest ja enesotsingutest, mis on siis nagu meie noor riik ja siis selle nagu selline sümbol Allar. Tõra, Allar! See on Allar ju! Taha istuda mingis kuradi sünnipäeva lauas plastmast toolidele ja kuulata mingisugust kuradi murunirk iba. Kes on... Ütleme niimoodi mõnus maa jõmm. No, mõelda, mis asi on oss? Nagu, oss on see, kui sa oled poiss, aga no, kuidagi füüsis on juba nagu mees on, ja siis pead nagu hakkama selles olukorras saama. Ja sa saad segadusse. No, et tegelikult nagu, minu mõttes on quintessents nagu ossil. Sellist nagu suvalist olemist ja minna laskmist oli oluliselt rohkem praegused noored. Mulle tundub, on targemad. Ma tahan loota, et on targemad. Teadlikumad oma võimalustest ja ka nende vanemad võib-olla nagu oskavad need paremini suunata. Selles mõttes see ühiskond on tegelikult vist tervem. Tervem, no, tugevam, küpsem. No, see aeg, mis oli 90-tel, see oli metsiku lääneaeg, see tegelikult oli ägedalt ettearvamatu. Okay. Sellest võis sündida väga palju sitta, aga sündis ka palju head. Sellistes situatsioonides alati midagi tekib. Tekib ja tohutul hulgal, et ta on nagu väga kreatiivne aeg. Teine
teine peategelane on siis Julius, aga ta mängib Juhan Ulsak, kes on selline, ütleme niimoodi, minu jaoks on see, noh, selline kolka filosoof, et selles mõttes, et selline labane sügavus nagu, ütleme niimoodi, mis on tegelikult hästi sügav, aga samal ajal hästi labane nagu, et on, see Juliuse tegelane, see ongi selline, noh, see, et kui Allar võtab nagu osse kokku nagu, nii-öelda, siis Julius võtab nagu seda 90-ndate kolka filosoofilist nagu sellist essentsi nagu kokku. Et on selline tumed, on selline, noh, tal on selline draakoni kaelaga ette, et ta, noh, ta on natuke nagu esoteeriline, ei tea. Ei, no räägi siis. Mis tahad, et juhtuks? Mis mõttes? No ei tea, mis sa ootad elult? Tõesõnaga, no, tema on see vastandlikus. Allar on selline nagu segaduses ja tuim ja siis Julius on selline nagu salapärane ja vastandlik nagu 90-ndate nahktagimees. Nagu. Noh, põttel ka niimoodi nagu, nagu nad on ise ka labastaja ja nii edasi. Ja siis et see tema nagu sõike toetus on mulle nagu hästi oluline olnud. Ma ei tea, ta on ka selle asja essents kuidagi nagu, et ta on kogu aeg juba sellest kirjutamise hetkest minu mõtetes seal nagu, mis meie eluteed läksid nagu ristusid ühel hetkel ja siis oligi nagu, et ta on ka nagu läbi kasvanud sellest projektist minu mõelest. Mäletan sellist hämarust. Ma ei tea, kas see on sellepärast nii, et sest on palju aega möödas või sellepärast, et oligi vähem lampe, aga kuidagi baarid olid pimedamad, kuidagi tänaval oli pimedam. Ma arvan, et saabunud on mingil moel, mis ilmselt küll ka varsti lõpeb, mingisugune hedonismi ajastu, et inimesed on kohutavad teadlikud nagu mingitest headest asjadest. Inimesed söövad head sööki ja kuulavad head muusikat. Ja mulle tundub, et 90-ndad oli rohkem selline. Ta oli nagu kuidagi darwinistlikum või kohati oli, et mida halvem, seda parem. Davai, lähme räägime nüüd asjad sirgeks. Seal on Nele, keda mängib Jaanik Aru, kes on selline ütleme selline naiivne ja hullumeelne maatruk. Niisugune väike Maarja-Liis. Ma mäletan, ma olin väike ja kodus ja õhtul tuli isa koju ja ütles, et ta leidis tee pealt ühe skuutrikasseti. Ta võttis selle ülesse, ta kinkis selle mulle ja siis me panime selle makki ja ma kuulesin esimest korda elus isaga koos muusikat ja see oli Scooter. Kuna minu 90-ndad koondusid ühe väga väikse koha ümber, mis on Alev, ja praegult ma olen sellest nii välja kasvanud, et see maailm, milles ma elan, on nii teistsugune. Aga tihti peale, kui ma lähen sinna tagasi koju või ma näen neid inimesi, kes on sinna elama jäänud, kellega ma olen lapsepõlves koos, siis mul on tunne, et ma olen astunud ajas tagasi. Ja see ongi väga huvitav, kuidas mingid inimesed, kes jäävad väiksesse kohta pidama, jäävad ka tihti peale mingisse aega pidama. Karakterid on täpselt samamoodi ühest küljest selline liialdusena. Teisest küljest on see, et nende põhjad on ikkagi, nad on nagu pandud kokku erinevatest inimestest ja tüpaažidest, et noh, et see ei ole seda, et see tegelane on nüüd kellegi konkreetse põhjal tehtud, et nad on nagu kombinatsioonid mingist arhetüübis, pluss siis need mingid elulised faktorid erinevate inimeste nagu kooslusest, on ja mida ma ei hakka neid piire nii konkreetselt määratama. Ainuke tegelane muidugi, kes on konkreetselt kehastamas kedagi noor Anu Bella, keda mängib Joosep Jürgensen. Ja muidugi ka Anu Bella ise, kes siis on siis vanem Anu Bella. Et nemad on siis kaks sellist väga konkreetset tegelast.
We must begin from the beginning. Ma arvan, et see kõige suurem erinevus on see, et me tollel ajal ehk siis 90-ndatel tundsime, et me oleme vabad, mis oli, me olime sisemiselt ka vabad. 2015. aastal, kui me seda filmi teeme, siis inimesed tunnevad minu arusaamiste järgi rohkem sellist reserveeritust ja krampi enestes. See on kõige suurem vahe. Kõige suurem vahe. Naiste tervisteks. Meil oli selline tore võttepäev, nagu Triinu Paari võttepäev. See on selline filmi kulminatsiooni pidu, nii-öelda see viimane pidu. Sinuga kooskiled möödusõht tuli meeli, kuid me enami kohtu ei olnud meil lihtsalt. See on selline disko ja ikkagi niimoodi, et kui see läheb peale, et siis vist rahulikuks ei jää mitte keegi, et kõik lihtsalt hakkavad mõllama. Ja see on lihtsalt Triinul endal jäänud hästi romantiliselt meelde. Ta oli ise väike laps, elas ka paneel majas nagu meie, see peategelane, ja tal on sellised kõik need peod ja kõik on jäänud nagu meelde. Just selle ajaga seoses. Võtete käigust ma olin kirjutanud ise selle nimed, et toimub pidu. Ja siis ma mõtlesin, ma lavastan seda pidu seal koha peal. Ja siis tekis selline idee, nagu, et kaktus, et kus siis kaktuse peab ka tegema. See ei ole selline koreograafiline kaklus, see on pigem selline kukkede vahelne tõmblemine. Nagu, ja siis sõbrad jõuvad tagasi edasi, aga see oli siuke hästi sõike adreka laks ikka nagu, et seda oli ka väga lahe teha. Seda ei saanud palju teha, sest see on sõike asja, mis ruunab ära kiiresti, et seda saadki paar-kolm korda teha lihtsalt, et mõte see energia kaob seda tagant ära ja see on mingi ehed. Üks suvegi kuumemid päev üldse. Öösel kõik igistavad läbi märjad nagu, aga siis, et see, no ma ütlen, et see tekis täpselt selline korra, läks 90-ndasse tagasi, et noh, seal oli see kõige sellisem nagu kirkam see essents nii-öelda. Küsimus üks, mul oli vaid kerelda stantsu ja paar meil üks, kas teime suur hurmavad silmad su meelas suu peale esimest stantsu, ei mõelun ma muust lootusat. Aivad lootusat. Kõige teo, ära naab, mis sa teed, ma hakkan ise ka rooli midagi. Ega auto ei taha ise minna üle katuseks. Et auto on ikkagi disainitud neljaratta peal sõitmiseks ja selleks, et ta katuse peale läheks, siis selleks tuleb vaeva näha. Seal on ka üks oluline nüants, et inimese nagu alateadlikud refleksid töötavad selle vastu. Ehk siis, et kui sa autoga sõidad ja auto hakkab tibama tee peal, siis sa nagu automaatselt hakkad kompenseerima seda, et auto tee peal püsib. Minu mõelest on see Eesti üks filmide kõige kõvamaid matse. Sorry, aga mulle meeldis. Selleks eeltöö ongi, eks? Et kui on asi nii kaugel, et sa vajutad kaasipedaali, siis selleks hetkeks peab olema kõik nagu nii põhjalikult läbi mõeldud, et seal nagu enam nende asjade peale ei pea mõtlema, siis peab mõtlema selle peale, et kuidas võimalikult hästi välja tuleks. See on just kui selline Allari ärakammimise seen, et see on tema see valdise labidoo vast pead, siis vist mulle tundub, ma ei tea, Eesti kontekstis saavad inimesed sellest aru, kes tunnuk, et neid on nagu aga... Mina arvan, et noored on samasugused, nagu nad on kogu aeg olnud. Lihtsalt mänguvahendid ja teised asjad on tulnud, aeg läheb edasi. Noored kindlasti, ma arvan, neil on võimalusi rohkem kui oli 90-ndatel või et enam ei jääda oma kuskile kodukülla kinni võibolla ja minnakse kuskile tahetakse välja saada või näha suuremat pilti või maailma. Aga selliseid tüüpe mina näen küll tihti. Keda me siin võibolla nagu kuskilt maailmast kehastame, aga ma tunnen, et me väga nagu ei kehastame, et me olemegi niisugused soojad. Ma olen ka nõus, et isna sellega ikkagi, et lihtsalt praegu nagu
istuvad arvuti taga võib-olla rohkem, aga, aga no, mänguvahendid on teised. Ei, no siis istus ka arvuti taga, aga siis oli mingi Backman ja mingi kordi huinea, vaata. No nii väga ikka istus, uues ikka pulkadega seda mängida oli palju lahedam kui, ma ei tea, või noh, mingi tagaajamist või, või peid, mingi, ma ei tea, mis kordi luurekaid mängis, juksed oli ikka, noh. Praegu on vist lihtsalt tubasem, aga kui neid ära võtta, küll nad õue läheb. Ja siis hakkavad samamoodi lollus tegema ja... Tuangi need lollused tulevadki selle pealt, et sul on igav. Igav, sul on niisama passid terve päev, et siis sa mõtled ainult lollusi välja. Sest eriti meeste seltskond nagu... Maria on ka juba siin. Ei, ta veel ei ole jõudnud. Tere! Oh, tere, tere! Kari jahimehi võssis juba, jah? Puhudu, mis on? Kuule, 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 võta hoog maha, ära tee mingit olukorda. Võta ise hoog maha. Rahu! Mingi rahu. Mina olen rahulik. Rahulik. Kuule, oota. Äkki hakkad nüüd minema? Meil on see filmis üks selline stseen, mille nimi on Riina Suvila. Ja siis me kutsusime seda Riina Suvila stseeniks, et see on siis suht selline asja, et need maapoisid kohtuvad nii-öelda linnapoistega, tekib selline kultuuride vaheline nii-öelda selline mini kokkupõrge. Selle mõttes väga keeruline stseen oli, et see oli meil planeeritud kõik ühe kaadriga ja tegelikult tema kestus oli umbes 11 minutit kuidagi noh, väljendada kõike seda vastasseisi nii-öelda läbi ühe kaadri, et seal on nagu väga nagu sellised konkreetsed pikad nagu etapid ja nagu piidid nii-öelda selle tseenil, et selle tseeni tegemiseks me vajasime täitsa eraldi proovipäeva. Kui oleks võimalik noh, kuidagi lokatsioonis teha proovipäevasid, siis võiks iga tseeniga teha proovipäevast, et seal tuleb lihtsalt näitle, et selle sünergia poolt tuleb nii palju uusi ideid ja lahendusi, et poolsese tseeni lahendus sündis tegelikult koha peal see proovikäigus. Aga noh, seal on ju kindlalt määratud, et kes mingi hetk midagi ütleb on ja see kõik noh, tuli nüüd välja timmida. Täpselt! Tule tega minu kutsi! Keegi võib surma saada niimoodi. Filmis on ta niimoodi, et me tegime tegelikult mõned lõiked vahel, aga need lõiked on nii sellised kuidagi ära peidatud sinna sisse, et ma ei teagi, kas seda noh, võibolla kogenud silm paneb seda tähele, et seal on mingisugused lõiked vahel, aga ja kui sa selle peale nagu mõtlema ei hakka, siis minu tunne, mis sealt läbi tuleb, on küll see, et see on see üks voolamine. Et, noh, mõte on ju selles, et need tüübid lähevad suvilasse ja peavadki seal ainult 11 minutit vastu, et juba on nagu vastas seisa, juba on minekme, et ma ei tee seda taga oligi seda väljendada, et see kõik käib väga kiiresti, et nagu see reaale tunne, nii, et see tuleb teha nii kaua, kui nii kõik jõuavad ja nii kaua, kui nii aega on. Minu see meeskond on tekkinud ajaga, et operaatoriga olen ma teinud juba alates oma esimesest filmist koostööd, esimest tumfilmist, et meil on sõike mingi loominguline nagu abielu ja produtsendiga põhimõtteliselt sama lugu. Et minu operaator on Sten Johan Lill ja produtsent on Maia Rosman, et ühesõnaga nendega ma kuidagi nagu olema juba sellise noh, juba tegelikult alguses peale nagu loomingulise nagu tiimil moodustanud, et see kõik kasvas, et kõik inimesed kasvasid sinna ümber lihtsalt, et minu mõelest me nagu otseselt nagu ei teinud seda samamoodi väga nagu struktureeritult seda valikut, et asjad lihtsalt tulid nagu, õiged inimesed lihtsalt tulid ja see, et oli selline noorte kamp, ma arvan, see lihtsalt väga hea. Minu mõelest see mõjus hästi nagu, et see oli selline väga eriline võte ja see võteperiood oli selline väga eriline ja me kõik elasime seal paksu kuuse metsases mingisugust hästi teist elu, mingit 90 elu, et noh, kõikist meist said nagu ossid mingi hetk ja see oli nagu väga sügav sünergia, ütleme, mis seal tekis. Kui elu käis sauna ümber, millega pärast sukkane väga saunalembane nagu tiim oli. Ja siis me, eks me ikka eksisime vahepeal ära sinna deliirimusse ka, aga noh, üldiselt see kõik oli selline nagu, noh, sa ärkad üles, sa juba oled sellest kuidagi, noh, sa ei lähegi sellest kunagi. Ma ei käinud kordagi näiteks ära seal Tallinnas või kusagil, et ma olin kogu aeg seal sellis. Kes sa üldse oled selline? Kuule, tõmba nahusid, kuradi Tallinna arakas. Mida sa ronid siia maale üldse?
Tallinnas saab vähe mehi sul vä? Täis vä? Olengi, sinu asi on. Tead vä, te kaks võtke üldse tuba. Ja sa võtta see dressikas pealt ära, mis ma sulle eelmine aasta Soomest ossin. Perse off. Et ilmselt meie filmi puhul see tragikomöödiline aspekt nagu seisnebki selles, et on nagu tark ja sõike naljakas samal ajal, aga ma olen kuulnud meil siin testpubliku käest seda, et tegelikult oodatakse midagi hästi sõikest mingi täiskomöödiat vist sellest asjast, aga tegelikult need, kes seda täiskomöödiat lähevad vaatama, ilmselt ei saa päris täpselt seda, mida nad nagu ootavad, et see on sõike läbi põimitud sõikest tumedusest ja naljast, et võt selline, et meil on. Ma arvan, et kui ta mõjub niimoodi vabastavalt, siis on ta suure osa oma eesmärgist ka nagu täitud, et sa oled nagu vaba, sa lähed nüüd mõllama. Meil on niigi kurb täna. Lootus anna rõõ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 õ
Me tegime hea piiri!